Wetin I dey hear? Sonia, Sonia, wetin I dey hear? How many of una don hear the update now wey dey trend on social media? How many of una still remember this our content creator? This our content creator called Sonia. If you dey watch videos on social media well well, or you dey watch my platform, you dey watch my videos well well, you go see say sometimes I dey bring her update dey come this place. E get the update wey I just come across this evening. The thing shock me. I no believe say something like this go still dey exist. Abeg, listen. Make I tell una the update and make you let me know if this kind of thing still dey exist. Una dey see this girl wey una dey see for the corner here wey stand with this our content creator called Sonia. This girl wey una dey see for here so, there be three for here o. There be three. The girl wey dey middle so, the girl wey dey middle so, this girl na say e get one guy wey dey talk to am, one guy wey dey gist am. This girl wey dey middle so say e get one guy wey dey talk to am for long time, and she herself, she like the girl. Sorry, she herself like the guy, you understand me? But the reason why she never gree for the guy be say she get that thing wey be like say man get. I don't know how they understand me. This girl wey be like say I see for middle here so, she get wetin man get, and she be girl. She get that thing. That thing na that thing. You understand me? That thing wey man get. I no wan call the name. This girl get am. According to wetin I hear for inside the video, the girl say she get am, and she na own the way want to tell the guy say she get that thing wey you get o, but she no know if the man go accept am or not. So she come dey fear. Na she herself na come call this our content creator, this lady wey I see for this corner here called Sonia, and this Sonia friend, say make dem two help am go talk to the guy, make dem explain give the guy say see wetin she get o, if the man go fit still cope with am. You understand me? She get wetin woman get, and she still get wetin man get. You dey get my point? Na dem come sit down. If you look here well, you go see chairs. You go see where dem sit down for here. So dem come dey explain, dey give the guy say this girl wey you say you love, so wey you talk to for long time, the girl say e go gree for you o, but the girl say e get wetin you get, and she still get wetin woman get. You dey get my point? If you no understand, abeg write me for my inbox. I go tell you wetin I mean with am. So the guy na come dey paranoid say no, wetin you wan use am do? If the girl get wetin e get, what is the need say e need am? So the thing come cause big confusion. The girl come lay down dey beg the guy. The guy push the girl. He say he no want am again. If you look here well, you go see some of the picture here. The guy push am say no want the girl. Why the girl go get wetin, you know, wetin e get? Say he no want the girl again, no want the girl again, no want, he no like the girl again. In short, he no like the girl again. So the reason why I bring this update come here na to ask everybody if this thing na really real. I never see where e be say man, sorry, some girls dey get wetin man get. You understand me? Abi if na real say you don see am with your eyes, you don see where girl come get wetin man get. Una know wetin I mean na? If una don see am with una eye, abeg una let me know. But since I was born, I never see something like that. So make una educate me more for the comment section. If you don see am, abeg let me know. But if you never see am, still let me know. And if you no know that thing wey man get, they say the girl get gbola, the girl get gbola. So if you need the full video, drop your comment say you need the full video. I will drop the link of the video for you. But help me share this video first. Share the video, make other people still see this video. And I will see you guys some other time.